Montagne, que feras-tu quand il viendra? Je lui donnerai des coups de corne, monsieur Seguin. Le loup se moque bien de tes cornes. Il te mangera. Ça ne fait rien, monsieur Seguin. Laissez-moi aller dans la montagne. Je te sauverai malgré toi, coquine. Je vais t'enfermer dans l'étable. Monsieur Seguin emmena la chèvre dans l'étable et ferma la porte à clé. À peine eut-il le dos tourné que la petite chèvre sauta par la fenêtre ouverte. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, quelle fête! Plus de cordes, plus de piquets. Rien ne l'empêchait de courir, de brouter. Il y en avait de l'herbe, jusque par-dessus les cornes. Et quelle herbe! Fine, dentelée, faite de 1000 plantes. C'était bien autre chose que le gazon du pré. Et les fleurs, toute une forêt de fleurs sauvages. La petite chèvre se roulait les pattes en l'air, le long des talus, au milieu des feuilles et des châtaignes. Hop, la voilà partie tantôt sur un pic, tantôt au fond d'un ravin. C'est qu'elle n'avait peur de rien, Blanquette. D'en haut, elle aperçut tout en bas dans la plaine la maison de monsieur Seguin. Cela la fit bien rire. Que c'est petit! Comment ai-je pu tenir là-dedans? Tout à coup, le vent fraîchit. La montagne devint violette. C'était le soir. Déjà? Fit la petite chèvre. Et elle s'arrêta, tout étonnée. Puis, ce fut un hurlement dans la montagne. C'était le loup. Blanquette eut envie de revenir chez monsieur Seguin. Trop tard. Elle vit deux yeux qui brillaient. Comme le loup savait qu'il la mangerait, il ne se pressait pas. La petite chèvre, la tête basse, la corne en avant, se mit en garde. Alors, le loup s'avança. Les petites cornes se mirent à danser. Plus de 10 fois, la brave petite chèvre força le loup à reculer. Pendant ces courts moments, elle broutait un brin d'herbe, puis elle retournait au combat. Cela dura toute la nuit. L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. Le chant du coq monta d'une ferme. Enfin, dit la petite chèvre qui attendait le jour pour mourir. Elle s'allongea par terre avec sa belle fourrure blanche toute tachée de sang. Alors, le loup se jeta sur elle et il la mangea. Quand tout à coup, une soucoupe volante atterrit sur la colline. C'était une chèvre de l'espace. La chèvre de l'espace sortit de sa soucoupe volante et désintégra le loup avec des pistolets laser. Il emmena la petite chèvre dans la soucoupe volante, la fit ressusciter. Ils s'envolèrent pour Mars et ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants. Fin. Voilà, c'était le petit bêtisier de la vidéo.